Ministru Justisa hateten Prezidente Repúblika nomeia Afonso Carmona ba Prezidente Tribunál Rekursu, tanba ajusta ho realidade ne'ebé akontese iha setór justisa. Prezidente Repúblika José Ramos Horta tersa ne'e fó ona pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, Afonso Carmona, hodi troka Prezidente sesante Deolindo dos Santos, maibé desizaun Xefe Estadu nian ne'e hamosu reasaun oioin husi públiku, liuliu Parlamentu Nasionál, tanba konsidera Afonso Carmona ne'ebé Ramos Horta nomeia ne'e hanesan juís segunda klase no la iha kapasidade atu asume knaar Prezidente Tribunál Rekursu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Justisa hatete, Prezidente Repúblika nomeia Prezidente Tribunál Rekursu foun, tanba ajusta ba realidade sira ne'ebé akontese iha setór justisa. Lei númeru 4 2025 fó hela biban ba ida-ne'ebá, tanba lei organizasaun judisiáriu nia hetan ona sofre alterasaun. Entaun, ho ida-ne'e duni maka Prezidente ohin hatete temi, dehan katak presiza ajusta nafatin ba ita-nia realidade, para ita koñese ita-nia realidade, fó nafatin sentidu ida ke kle'an, para atu bele ita-nia operadór justisa sira bele halo servisu, mas, por outro lado, kargus xefia ne'ebé sira kaer, liuliu iha dirijentes ninian, fó nafatin biban ba iha sira ne'ebé iha kbiit, iha manajeriál, iha vizaun, lideransa, jestaun, para atu bele organiza instituisaun ida-ne'e. Além de sira-ninia méritu ka sira-nia kapasidade, personalidade pesoál, hanesan juís karreira, prokuradór karreira, no mós defensór públiku karreira. Hirak ne'e hotu ita presiza fó konfiansa, ita apoiu, para ke sira servisu sira-ne'e bele la'o di'ak. Ne'e la signifika katak sira-ninia antesesór, ka sira-ninia ema sira be sira troka la iha kapasidade. Maibé, hotu-hotu buka esforsu para atu bele halo servisu ida ho kualidade, para atu nune'e bele garante tribunál ida independente, imparsiál, no mós halo servisu ida ho objetiva. Foin lalais ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, nia la preokupa ho krítika hirak ne'e, tanba nomeasaun ne'e bazeia ba konsiénsia indivíduu no Konstituisaun RDTL. Ramos Horta mós konsidera ema sira ne'ebé kritika desizaun ne'e, tanba la hili ema husi partidu ne'ebé sira pertense ba. Nomeasaun Xefe Estadu nian ba Afonso Carmona ne'e bazeia ba Dekretu Prezidénsia Repúblika númeru 35/2025, fulan Abríl tinan 2025, ne'ebé publika iha Jornál Repúblika iha loron 29 fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.